Hi guys, welcome back to our channel. Angni bimung Aizora Sangma minga. Indakgimin angni bimungko Gabriel Sangma minga. Ripengrang, chinga na·simangna indita sal video tariaha, indakgimin chinga da·o cartoon video-rangko tarijawa, indakgimin technical video-rangko tarigen, aro an·chingni A·chik a·songo bang·bata chadamberang aro me·apa budeparangba aro da·o bi·sa dal·robagiparangba Hindi on·tisa weak ong·kala. Uni gimin chinga Hindi na·simangna Hindiko skangna chanchienga. Na·simang chingni video-ko niangpachina. Aro chingni Hindi skianichi haida na·simang saobarangnade dakchakani ong·gen aro ma·sigijagiparangde ma·siangna man·gen. Indakgimin na·simang chingni channel-ko niangpachina. Chinga na·simangna Hindi tariatgen, da·o knal 1 salni gisepon chinga tariatgenok. Uni gimin na·simang chaksike niangpachina. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.